Khapangni takhuk tei bukhuk song, ang tongo RK Jamatia, lamsogo Laibuma TV. Chwng oro kaisa twini, twi hayani bagwi chwng phailaimani, kisa kamini borok rok bai kok thaisa thainwi sai nailaiano, phaidi. Kaka nini sinimung rwdi kisa. Aini sinimung khe parani khe, aini bumung khe Golkuram Riyang Chudri, para Harung para. Chwng nirokni kamio twini bagwi twi kisa haya hin khnagwi chwng naiphaimani. Nirok twi omo hai khe cholegwi nung ma tongmani bwswk din, bisi bwswk wngkha? 30-35 bosor se kaha je boro chwng para khaye phaimani hiye twi kaham se manwngya. Aboni sorkar rokno bo chwng moidai moidai chwng kagoj bo joma rinai ha, arpho chwngno twi bo riyakya, twi sukphaiya, lama bo hamya, gari bo paiya. Ang bai chini bebosta twi kaham manwngya, twi tor khe watwi khuar twi lom thango, twi kaham manwngya. Sorkarni thani o twi department rogo le application rok de rokha? Sorkarni hoite o chwng application rima bo kok jasai khe ya, phainai phainai nangkha, phaiya, twi biri phaiya. Ang bai sukphaiya, jesa application ripha se twi se susi risi riya sorkar rok se chwngno nojor se kheya. Ang manwngya twi chwng kaham. Twini twi mungsa twi kaham rok phainai bo tei hai rok mungsa borok phai saphaimani kwrwi? Saphaiya. Amo no borok saphaiya mano maya lagi jasa khe mano riya lagi. Sudur khuar ni bo twi nunglai ha, twi bolai twi nunglai ha, twi hamya mano ha, twi tor khe twi khuar twi phung thang ha. Yang tei khoroksa bai kok thaisa sai nailai sinai. Do nwng sadi hinkhe. Do bai nwng pha sadi, nwng sadi. Atoni nini sinimung kisa rwdi. Aini mung no Hamaiti Riyang, Chudri o parani. Twi hamya manwngo, khuar chikon sak chaui nwnglai mano, watwi phai khe twi manwngya. Twi bo phoinsro, twi jolkam sabai twi tol tol se chwng twi nung ma tongo. Ang bai ye chwng twi kaham saio. Watwi rok phaiwi twi, omo twisa rok tola ha hinkhe aphuru le nirok bomo hai khe twi nung tong? Tingni twi tol ye twi manwngo chwng. Twi to khe, twi tor twi to thang khe, khuar twi lom thango. Tingni twi tol ye twi manwngo chwng. Ting bai tol ye. Sorkarni thani o nirok twma nai tabok? Chwngba twi no kaham nai hna. Twi saio chwng, twi kaham khe twi saio. Gari bai bwrwk mano chwng saio. Naidi borokni twi kisa nai nailai sinai, borokni twi khok nungmani bomo hai bo khe. Chwngle twi tor khe twi ma nungya, watwi phai khe twi tor khe soing twi yachak ma nungo. Pati le bislai, bislai, bislai phaio, twi no larak khe bebosta khe rinai kwrwi, rinai hinkhe pho saphaiya. Aswkno ha. Chini para o chwng chwrai phang ching twi ma nungya, ta o chwng sikla sokphai thang, arpho twi sokphaiya. Chini para o lama bo chaya, current rok pho sokphaiya, bazar rok thangni pho se lama rok chaya, current pho. Harung kami, Jambuksora Panchayat, 41 no MP kendro, Gumoti district bai khobjak. Atoi? Nirok ni tamo twi khokma nok bai bwswk chal? 400-500 kilometer rok wngnai. Lama hakchamo. Hasam ka se ma thango. Naidi borok aswk kosto khe twi khoklai tongjago. Nok bai twi si bwswk chal samaiya. Sai lab kwrwi aswk hachal.